People dem dey talk say pikin wey no gree say make im mama rest, im kuma im no go rest. And right now, anybody wey talk say make Kabiyesi no see small rest or small peace for inside the palace, na so the person kuma no go see rest, neither him or she go see peace for inside that palace. So wetin come dey happen right now na Ronke, as Kabiyesi don dey put on investigation on top her matter, because according to her, she dey innocent. Na frame dem dey try frame her up. But wetin we don dey hear and on top every single thing wey we don dey see for this past month wey we don dey on top this palace matter, you go agree with me say nobody dey innocent for inside that palace. Once it comes to palace matter, my people, nobody go gree with me say any of those, everybody go gree with me say none of those people dey innocent. So right now, e come reach the point where they go take investigate her, make they know wetin exactly be her agenda, wetin she hope to achieve before, if she dey return for inside the palace, kuma she go take return. My people, matter don bad o, e don bad reach this point. But we bin no dey expect say e go reach like this. But you know say right now, wey Olori Naomi suppose return for inside the palace and their reconciliation dey in progress, anything wey go bring this thing to limelight, Kabiyesi dey do am. Any single thing wey be as if na it na im be this wey go hinder that reunion, Kabiyesi, im dey wan step on am well well. And remember the time wey Ronke bin follow visit for Akure, wey Olori Naomi mama no even gree say make she settle down well well. In fact, she pick am ASAP. And the last time wey she follow talk say she wan see Ronke, she wan see Naomi, but she no fit go Akure because of the last thing wey bin happen and all of those things put together. Na im dey come place her on investigation. E better make they know wetin be her aim, her agenda, before they go even start dey consider her returning back into the palace. My people, if they talk say if you no dey hear word, word go soon hear you. So right now, na the condition, the status and the point wey Ronke come dey for be that. And if you ask her, I don't know whether she dey regret or she dey quite comfortable with it, but on a more serious note, e no come sweet in any way at all. Yes, e no come sweet. As for reasons be say, she dey hope say make she return for inside the palace. Yes, na her hopes be that. But if they come dey place her under investigation, then that hopes come dey very, very questionable. Yes, e come dey questionable. But you know, the matter wey dey even pain pass on top this thing be say Miriam no dey completely innocent, but no be she na im dey always face the consequences of these things. Na other people na im dey face am. Because if you know say this thing wey result to Olori Ronke leaving the palace, and you remember say when her mother come talk, her mother no even talk in support of her. Every single thing wey result to her leaving the palace, and you know, every single thing put together, you go discover say she never even do anything reach one quarter of wetin Miriam dey do, but Miriam dey always dey innocent. Miriam no dey always face am like the way dem dey face am. Look at the last time wey Kabiyesi drag she and Olori Temitope go police station. People come dey talk say, ah, why na other people? Why these things no dey take happen with Miriam? You understand? Everybody come dey ask am. But sha, we no fit make conclusions on top this matter until we hear the wetin the investigation go bring. Right now, all of us come keep our ears for ground as we dey wait make we hear wetin go be the output from the palace, because if this thing go as everybody dey think, maybe she no fit return for inside the palace, because if they dig, find out more and more about things about her, we no know how e go take end, but we no wan rush into conclusions yet. So na to hold on, wait, make we see how the whole matter go take play out.